khat khat kiat maw, hi dan a hi dingin khawl ding maw. Tua cianga India pen lina om ahih cianga li sen ding maw. Tua cianga India phone number na thun nopte a phone number gelh ding maw hiah. Hiah gelh ding ina a khan pen 919 maw. Amah a khan pen hih takah hiah sungah hong koihsa a om e maw. Tua cianga nei teng hih cianga hiah sen le cin. Sen maw. Tua khit cianga hih takah internet ahih leh hih takah maw, number nihna ah. Cih dan a phone sum tua ahih leh hiah a tung khawngah maw. Cih dan tun khat na miak ni maw phone sum. Hih takah om. Pek khat ciang India sum 10 maw. Pek khat le pia 50 ciangin ah 20. Pek sagih ciangin ah 100. 36 ciangin ah India sum 500. 68 le pia 50 ciangin ah India sum 1000 maw phone sum. Hiah i teng. I teng. Tun hih takah pek nga bang na thun nop le pek nga mek ding. Tua cianga hih takah sen le cin lut keukeu ding e maw. Phone sum pen na neih masak kul maw. Phone sum. Tua hi e, tua dan hi e, hih sen a cin a mek le cin bel a lut ziau maw.